Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian Perukunan Jamaluddin halaman 13, baris yang di bawah lah. Setelah itu maka fardu sujud dengan tujuh anggota dan berhenti di dalamnya, dan sunat ketika hendak sujud itu mengata Allahu Akbar dan mendahulukan menghantarkan kedua lutut, kemudian maka kedua tapak tangan berbetulan dengan kedua bahu, maka dahi dan hidung, dan merenggangkan kedua tangan daripada kedua lambung, dan merenggangkan perut daripada kedua paha pada laki-laki. Setelah itu berarti itu i'tidal. Nah, jadi itu tuh itu i'tidal. Jadi setelah itu, itu i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Nah, itu i'tidal namanya. Setelah i'tidal maka fardu, yakni rukun. Nah, rukun keberapa? Tujuh. Tujuh, delapan. Ada delapan, ada tujuh. Nah, berapa kisahnya? Nggih, berapa? Adalah yang baciri lah. Tujuh, tujuh. Tujuh, kita umpat nang banyak aja. Nah, rukun yang ketujuh yaitu adalah sujud. Sujud-sujudnya dengan tujuh anggota. Nah, tujuh anggota. Jadi wajib sujud itu dengan tujuh anggota. Tujuh anggota itu apa, Guru? Wajah, dua tangan, dua lutut, dua kaki. Nggih, ulun ulang, wajah, dua tangan, dua lutut, dua kaki. Itu disebut namanya anggota tujuh. Nggih, dua tambah dua tambah dua, enam, tambah muha tuh tujuh. Nah, muha dulu. Yang dimaksud dengan muha itu adalah dahi. Ini dahi nih. Dahi. Jadi dikehendaki sujud dengan wajah itu adalah dahi, jabhah. Ini dahi kita nih nah. Dahi kita. Jadi sujud tuh dengan dahi. Meletakkan dahi di tempat sujud seberat kepala, nggih, dan inya wajib tabuka, kada boleh talapik, ya kah? Kalau ai umpama lalakian bakupiah terlalu sama ini kupiah. Nah, sama ini. Nah, jangan anu, potongan kaya bubuhan nang gubernur, bubuhan mantri. Dinta, kalau bubuhannya kada apa-apa, cuma kaina sembahyang dinta nah. Nah, jadi dahi ini harus maksyufah, maksyufatan dibuka. Paham? Nah, adapun meletakkan hidung hukumnya sunat. Jadi di muha ini yang kita sujutakan dua. Kita bepandir muha dulu lah, sujud dengan anggota tujuh. Yang pertama muha, muka, muka. Yang dimaksud dengan muka itu dahi dengan hidung. Si dahi hukumnya wajib, si hidung hukumnya sunat. Paham? Jadi meletakkan dahi dengan hidung, inggih, si dahi hukumnya wajib, si hidung hukumnya sunat. Dan keduanya, inggih, kalau dahi wajib dibuka. Jadi kita kada boleh sujud itu talukupi mahmul. Mahmul itu saubun muttasil jar, pakaian yang berait ke awak. Nah, dintu ni surban nih, nah, ini barait ka awak nah, ulun andak nih tu nah. Jadi jangan talukupi surban atau talukupi kupiah atau bebinian talukupi talakung atau mukana, mukana talalu ngitu nah mukana. Kada sembahyang kaluar rumah manang bakarudung. Sanunuh bakarudung sembahyang, mata hilang saparu, dahi sunyaan hilang. Bebinian hati-hati talukupi atasan. Itu namanya mahmul. Mahmul itu dibawa sandang, pangan, papan. Sandang pakaian, pangan makanan, papan rumah. Tu bahari. Wahini sandang, pangan, batun. Nya rumah batun. Bahari rumah papan. Nah, sandang itu kan disandang. Sandang tu bahasa Arabnya mahmul. Mahmul tu kan dibawa, ya disandang. Ini pakaian ini, saubun muttasil, bukan saubun munfasil. Nggih, adapun nang sajadah, surban diluyuk di bawah, itu kada apa-apa gitu tuh. Itu namanya saubun munfasil. Yang kada bulih dahi ini talapik lawan saubun muttasil, namanya mahmul, kaya kupiah, kaya surban di awak nih, nggih, atau kaya atasan, kaya mukana, talakung bebinian, hati-hati, hati-hati. Jadi jangan talukupi itu. Adapun hidung itu sunat dibuka. Ampun maaf, oleh karena itu makruh sembahyang pakai apa itu? Masker. Gitu ta. Nah, kecuali waktu corona. Nah, corona oke lah. Itu kan darurat. Dintu. Waktu corona tuh beuntung ai urang batuk haja kita cangangan gitu nah. Dintu. Ngeri banget corona tuh. Itu. Jadi sembahyang jangan pakai masker, beuntung lah. Nah, dintu ta. Guru, kaya apa kami batukan, Guru? Nah, ulun pasan, munnya pian batukan, andak surban di bahu. Kaina munnya batuk, angkat tangan kiri sama ini nah. Itu jangan. Betul. Paham ai kalau tukupi sama ini. Nah, dintu. Kalau pakai masker itu buka di dalam I'anah Talibin, di dalam tuh makruh. Entah itu laki-laki, entah itu bini. Berarti bebinian sembahyang jangan pakai ini, apa itu? Cadar, cadar. Cadar. Nah, dintu. Karena menutup hidung makruh, nutup dahi batal. Paham? Nah, jadi sekali lagi, nomor satu wajah. Wal muradu bil wajah al jabhah. Dimaksud dengan wajah dahi. Meletakkan dahi hukumnya wajib dan si dahi wajib terbuka. Dan hidung sunat terbuka. Meletakkan hidung sunat. Paham insyaallah? Insyaallah paham. Dan meletakkan dahi seberat kepala. Jadi siapa imam, biasanya di imam itu bekekapukan, betitilaman, apalagi imamnya bekacamata, waktu sujud, nah itu jangan diawang-awang, maangkal-angkal, menyalamatakan kacamata supaya jangan ramuk, jangan pacah. Jadi munnya jadi imam, hambalnya empuk, bekapuk-kapuk, anu, ulun aja munnya jadi imam, pacul kacamata ha sakakali. Pacul kacamata aja sakakali. Jadi supaya kita sujud itu kada maawang-awangnya, seberat kepala. Paham ai kalo? Nah, dintu. Jadi itu masalah meletakakan kepala. Di dalam Al-Quran, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Anu, sujud sajadah, sajada wajhiya lilladzi khalaqahu ila akhir. Nah, jadi kata-kata wajah itu dahi dengan hidung. Dahi wajib, hidung sunat. Dahi wajib dibuka, hidung sunat dibuka. Kemudian pulang dimaksud dengan dua tangan. Yang dimaksud dengan dua tangan itu adalah telapak tangan. Jangan sujud sampai ke katiak. Gitu. Jangan kata-kata tangan. Dan jangan jua sujud itu zira. Zira tuh sampai ke siku nih zira, nah, sama itu nah, nah, nah. Ini jangan sujud, jangan sama ini, makruh. Ini di kitab itu jar seperti kucing, seperti anjing. Jangan. Binatang apa yang paling pangulir? Kucing. Kucing tuh pangulir. Nah, inya. Jadi di hadapan Tuhan tuh jangan kayak kucing. Angkat siku, angkat siku. Siku ini diangkat. Ketika sujud, siku diangkat. Jangan dilukupakan sama ini. Jangan. Karena yang sujud tangan itu bukan sampai ke ketiak, bukan zira hasta, tetapi telapak tangan. Sama ini. Telapak tangan. Nah, telapak tangan itu pulang wajib dua buting. Satu rahah, dua asabi. Satu rahah, rahah tuh yang ini bontong, nah yang ini nih rahah telapak tangan. Asabi itu nang ini nah. Jadi kada boleh pian sujud nang dini tunggal, asabi tunggal, jari aja. Ini banyak kekanakan sembahyang sujud jariji aja, handak kecepatan naik. Atau kemahiran push up bisa jua. Push up kah ngarannya? Kada boleh sujud sama ini. Atau sujud telapak tangan aja, jariji diangkat. Cuma itu kadada pang, ngalih itu tuh. Yang bisa ada tuh nang dintu nah. Nya kekanakan mahir push up. Nah, jadi kada sah nih sujud nang kaya push up tuh, kada sah tuh. Jadi telapak tangan ini wajib asabinya dengan rahahnya. Sekalipun ininya aja nah, nang ininya dintu nah, nah sah tuh. Nang ininya aja nah, ini lantai nah dintu nah sah tuh. Cuma dia jua pang urang sujud nang kaya dini lapah tangan. Cuman nih kisah sah nih nang langkar sama itu. Sunyaan batinnya telapak tangan, baik asabinya, baik rahahnya sama itu. Usahakan ini menghadap kiblat, jangan dintu. Apa dintu? Dintu sah ya, cuma kada menghadap kiblat nah dintu nah, dintu nah. Paham bontong? Nah, dintu ini hukumnya sunat menghadap kiblat, meletakakan batin telapak tangan hukumnya wajib. Nah, adapun tangan sunat jangan pakai sarung. Sunat jangan basarung. Sarung tuh apa? Maksudnya bakaus tangan menutupi seluruh tangan. Nggih, itu membukanya sunat. Jadi jangan pakai. Bebinian guru yang ini kada apa-apa gitu tak? Ya kan masih kada menutup tangan. Bahkan bebinian bagus tuh pakai apa tuh yang cincin supaya sembahyang jangan teulur kelihatan ini nah. Nah, ini gelangan tangan nih kan aurat bebinian. Gitu, tak. Jadi bebinian tuh bagus banget sembahyang pakai apa? Handsock. Apa, apa? Siapa nang bisi bini? Apa ngarannya yang ini yang handset? Handset tuh di talinga. Apa ngarannya? Handsock, handsock. Manset, manset. Nah, manset. Iya kah manset? Iyalah, iyalah. Nah, dintu atau mukananya dintu nah kada apa-apa itu ta. Jadi ini jangan, sunatnya kalau dahi bebuka wajib. Kalau telapak tangan bebukanya sunat. Paham Bu Untung lah? Nah, dintu tuh sunat. Jadi maulah tangan anu baju nih sama ini sadang nah dintu. Kada nang tinggalam gitu tuh. Hilang. Ya kalo, jadi sujud tuh biar inya umpat sujud, tabuka telapak tangan di hukumnya sunat. Kemudian pulang lutut, dua lutut, tiga sudah, tambah dua berarti lima. Yang kemudian dua lutut. Kedua lutut wajib kita letakkan jua. Nggih, selama kada darurat lah. Kalau urang tuh nang sakit kah atau apa kah, kada kawa maandak gitu nah. Nah, cuma dulu normalnya wajib lutut itu diletakkan. Dan lutut itu di kitab wajib ditutup. Papalingan Dahi, dahi wajib dibuka. Kalau lutut wajib ditutup. Karena kita Imam Syafi'i, aurat itu antara pusat dengan lutut. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Maka menutup pusat dan menutup lutut hukumnya wajib. Ulun pasan, nggih, nang hadir di sini, usahakan sembahyang itu pakai salawar dalam. Paham? Pakai salawar, salawar dalam, salawar culuk, salawar katuk, salawar NU, salawar akhirat. Banyak ngarannya tuh, salawar tapung. Nang inggan satangah landau. Ya kah? Guru, seandainya kada basalawar dalam pang. Nah, ketahuan ulun. Kada basalawar dalam, jar urang basalawar jar urang. Oh, oke. Seandainya kada basalawar, usahakan sujud pian, sujud pian batis kanan, batis kiri itu rapatakan. Rapat, rapat, rapat. Sama ini. Artinya dintu ya kalau. Nah, dintu. Rapatakan sama ini. Sama ini rapatakan. Ini mandinding, mandinding. Sebenarnya seandainya sama ini jua kelihatan sisi apa tuh? Sisi tampaha kah? Kada mau kelihatan burung, panjang banget. Kelihatan burung jar. Ada kah? Berarti sampai ke situlah panjangnya. Sisi tampaha. Kelihatan sisi tampaha. Cuma ketika sujud itu kada apa-apa. Itu hukum aspal. Kita belajar Darul Hadis itu hukum bawah, kada apa-apa. Cuma langkarnya itu munnya kada basalawar diulah anu telapak batisnya itu mendinding. Ya kah, kaya urang musim dingin, ya kalo? Nah, dintu kada basalawar sama itu langkarnya. Ha, dintu. Jadi wajib lintuhut ini, jadi jangan sembahyang salawar handap. Di kitab itu jar sekalipun di dalam banyu kada sah basalawar handap karena banyu itu bukan nutup aurat. Atau bemati lampu. Sembahyang di kamar betilanjang. Nah, itu kada sah. Kada siapa melihat jua jar. Hantu melihat. Anu, jadi kadap itu bukan pakaian, banyu itu bukan pakaian. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ambil pakaian kamu ketika sembahyang. Inda kulli masjidin ay inda kulli sholatin. Wajib nutup aurat ta. Wasiyabaka fatahhir. Wajib tuh pakaian suci ta. Kada boleh najis ta. Nah, sama itu. Jadi pakaian itu suci dan pakaiannya harus menutup aurat. Jadi sekali lagi lutut wajib ditutup. Kemudian kaki. Dikehendaki kaki itu adalah jari kaki. Dan dikehendaki jari kaki adalah batinnya. Batin tuh, jadi jangan cagat, jangan cagat. Apalagi te itu nah, te yang dirabahakan sama itu tuh nah. Cagat aja kada boleh, apalagi dirabahakan sama itu. Jadi dikehendaki sujud anggota tujuh dengan kaki itu dikehendaki jari kaki. Cuma jari kakinya nang batinnya. Jadi oleh karena itu paling kurang sabilah barang talipat. Kaki kanan ibu jarinya talipat mahadap kiblat. Paham ai lah? Nang langkar tu kali limanya pang leh. Kali limanya, cuma betis urang tu kan tinggi barandah, kada sama. Cuma ulun ada melihat di HP itu, di HP itu munnya potongan batis kayak ini nakal, munnya potongan batis sama ini pemalar, munnya sama ini pangulir. Ada tuh ulun lihat. Cuma kada usah dipercayai ngintu. Itihi betis urang pangulir. Itu tasaum ngarannya. Munnya nang baiknya percayai ha. Nang kada baiknya jangan. Sama ibu tuh nah lawan nang apa nih telunjuknya, munnya tapanjang ibu mati mama ja dahulu, munnya tapanjang telunjuk mati bapa. Nintu itu sama jua, itu tasaum jua ngintu ta. Ada jua nang memadahkan munnya ranggang jar jari batis tu jar kawin lawan urang jauh jar, munnya rapat urang parak ujar. Jangan dijinguk pundukan ai. Nah, ada kaya itu tuh lah. Nah, itu tuh. Punya paling kurang sebilah barang talipat ibu kah, talipat supaya menghadap kiblat batinnya. Nah, kiri pulang ibunya aja. Nang lain cagat, nya handap seberataan, ibu aja nang panjang. Sah. Nang langkar tuh kali limanya pang lah. Nah, dinta. Nah, adapun kaki, kaki itu hukumnya bulih bakaus, bulih kada bakaus. Bulih bakaus, bulih kada bakaus. Cuma ada ulama ba'duhum sunat jua kada bakaus, nang kaya tangan. Kalau bebinian wajib tatutup lah bebinian. Mangapa guru jadi hukumnya batis itu bulih ditutup, bulih dibuka? Dalilnya anu babul khuf. Babul khuf. Ada kalau di kitab fikih tuh menyapu khuf. Nah, urang menyapu khuf itu pakai apa? Sepatu khuf. Berarti sembahyang sepatu khuf, berarti betutup. Nah, di situlah ulama berpendapat dahi wajib dibuka, tangan sunat dibuka, lutut wajib ditutup, batis bulih dibuka, bulih ditutup. Mudahan paham. Salah paham. Nah, ini ngarannya anggota tujuh lah. Nggih, anggota tujuh. Jadi sekali lagi, nggih, kita Imam Syafi'i muktamad, murajjahun atau rajihun. Itu muktamad yang ditarjihkan oleh Imam Nawawi, sujud wajib anggota tujuh. Sekalipun ada pendapat Imam Syafi'i kaul yang kedua yang diperpegangi oleh Imam Rafi'i, dahi aja. Selain itu kada wajib. Cuma kaulnya marjuhun. Marjuh itu doif. Jadi kita tatap maambil anggota tuh tujuh. Nah, mengapa jadi ulun menyambat kisah Rafi'i? Mengapa ulun menyambat kisah Imam Syafi'i kaul sani, kaul kedua? Anu, supaya kita kada usah maiktirat urang. Kalau kita sembahyang ada di depan kita, padahal urang tuh haji sudah. Urang tuh tuha, haji, sujudnya nah caget. Caget. Kada usah gin sembahyang digawel. Sembahyang muka disah. Inta, kada usah gin digawel, apalagi kam belajar lah malam Ahad. Nung ginnya. Apa gerang hubungannya malam Ahad? Nah, dinta tetelah. Nah, jadi oleh karena itu, itu Rafi'i, itu Rafi'i. Ada aja kaulnya Imam Rafi'i. Jadi alhasil agama itu mudah. Cuma ambil yang apik. An-Nawawi muqaddam alar Rafi'i. Ar-Rajih muqaddam alal marjuh. Letakkan anggota tujuh, itu yang kita terangkan ke masyarakat, itu yang kita ambil, itu yang kita pakai. Dahi, dua telapak tangan, dua lutut, dua kaki. Nah, itu hukumnya wajib. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan berhenti di dalamnya. Berhenti itu debit tumakninah. Nah, jadi betumakninah. Ingatakan beuntunglah ulun ulang, nah, ulun ulang. Kada papa jua rancak anyak. Nyata ulang-ulang ilmu ni bagus aja, nang kada bagus tu taulang hutang. Tumakninah tu empat. Tumakninah tu empat. Satu, tumakninah di rukuk. Dua, tumakninah di i'tidal. Tiga, tumakninah di sujud. Nah, sujud lo tadi ada tumakninah tak? Empat, tumakninah duduk antara dua sujud. Sisanya kada dilajari gin tumakninah, pasti betumakninah. Berdiri betul, Fatihah panjang. Tasyahud, at-tahiyatul panjang. Paham ai kalo? Nah, dintu. Adapun rukuk, ada rukuk bacaannya kita sunat. I'tidal bacaannya sunat. Ya kalau sujud bacaannya sunat, duduk antara dua sujud bacaannya sunat. Maginnya ai i'tidal dengan duduk antara dua sujud rukun pendek. Kita khawatir bebia naik langsung turun. Nah, jangan tinggalkan tuma'ninah. Tuma'ninah itu ruknun min arkanis shalah, satu pendapat sifat rukun. Nggih, min syurutil arkan jua. Jadi jangan tinggalkan tuma'ninah. Dan sunat ketika hendak sujud itu mengata Allahu Akbar. Takbir napa ngarannya nih? Takbir intiqal. Jadi ada muntakal minhu, ada muntakal ilaihi. Nah, dintu. Jadi dari i'tidal handak turun ke sujud, kita sunat mengata takbir. I'tidal disebut muntakal minhu, sujud namanya muntakal ilaih. Ilaih itu kan kepada sujud. Nah, jadi antara i'tidal ke sujud sunat mengata Allahu Akbar. Sunat namanya takbir intiqal. Dan mendahulukan, menghantarkan kedua lutut. Nah, dua lutut bedahulu, garisi, garisi. Jadi turun ke sujud yang bedahulu turun apa? Lutut. Lutut. Ada hadis, nggih, ada hadis jar Nabi, janganlah kamu sujud seperti sujudnya unta. Karena unta itu munnya, pian bisalah naik unta? Yang bisa aja. Urang nang naik unta berapa rial bayarnya? Berapa rial, Mudaris Ayuman? 10 rial kah? Sekali naik tuh 10 rial kah? 20 kah? Di Taif ada. Dulu ulun tetamu di Arafah ada. Dulu di Hudaibiyah ada. Hudaibiyah, maambil mikat ke Hudaibiyah itu taliwati peternakan unta. Unta. Urang cari duit. Di Taif ada. Ada urang cari duit, urang cari duit. Itu urang cari duit. Nah, sekali naik tuh berapa rial ta? Nah, inya tuh munnya turun, belukup turun, itunya bedahulu tangan. Bedahulu tangan. Nah, jadi oleh karena itu usahakan kita turun sujud tuh jangan kaya unta. Untanya mendahuluakan tangan hanyar lutut belakang batisnya tuh nah. Nya dintu nah. Nah, dintu ta. Intunya turun. Pian munnya naik unta tuh, pian munnya kada bakaya bisa anu turun badahulu pada untanya. Dintu ta. Untanya kada sing mandian lah pulang. Babau hancing. Dintu ta. Cuma merasa, cuma munnya digambar tuh hilang hancingnya. Ya kan dilihat kada dicium. Dintu ta. Yang penting begambar lih. Bujur jua. Nah, dintu. Mudahan umrah haji. Inggih, mudahan naik unta. Nyaman maingat nih nah. Jadi unta itu turunnya bedahulu mana? Dintu ta. Supaya ingat. Nah, dintu. Jadi dahuluakan lutut. Lutut kada dahuluakan tangan. Nah, itu just lihat sambungannya, sambungannya. Nah, jadi jar menghantarkan kedua lutut. Kemudian, adakah kemudian? Kemudian maka kedua tapak tangan. Nah, hanyar tapak tangan. Jangan tapak tangan dulu hanyar lutut. Berbetulan dengan kedua bahu. Ulun melihat di dalam kitab hadis itu, enggih syarah hadis, meletakkan dua tangan ke tempat sujud itu ada dua metode. Satu, boleh diletakkan dua tangan tuh bainal wajah. Anu nih, al-yad, al-yad tuh bainal wajah, dintu nah. Sujudnya dintu nah. Atau boleh anu pintangan bahu, berarti dintu. Dintu. Ada kalau bebinian nang Allahu Akbar. Nah, sama ini kan bahu ngarannya. Kalau kita telinga kan Allahu Akbar kan telinga ya, kalau kan telapak tangan kita di antara apa? Eh, salah. Muha kita di antara dua telapak tangan. Jadi ketika kita takbir Allahu Akbar, nah, berarti sujud, ada ulama yang berpendapat letakkan tangan di sujud itu, dua tangan itu di tengahnya wajah. Paham? Nah, dintu. Ada jua kan urang takbir Allahu Akbar sama ini nih. Ini bebinian kalo di kitab Sarah Sitin ta, nang mataprikakan tah, nang laki-laki ja bini-bini berbida. Dintu kalo nang Sitina masalahnya, bida dengan Sarah Sitinnya. Kalau Sarah Sitinnya sawa-sawa, sama-sama. Nah, jadi munnya inggan sini berarti pahamannya waktu sujud, bulih sujud itu pintangan bahu. Nah, di sini kita lihat pintangan bahu. Maka dahi dan hidung. Hanyar dahi baimbai. Tulisi baimbai. Dahi dan hidung. Maksudnya dahi baimbai. Dannya itu nah, andaki baimbai. Dahi baimbai hidung. Nah, hukumnya sunat. Jadi ulun ulang, turun dari i'tidal ka sujud, sunat mangata Allahu Akbar dan sunat dahuluakan lintuhut, hanyar dua tapak tangan, hanyar dahi baimbai hidung. Paham? Insya Allah paham. Nah, ada pulang pendapat yang nomor dua. Pendapat yang nomor dua ini adalah mazhab Imam Malik. Mengapa jadi ulun memadahakan mazhab Imam Malik? Pendapat yang kedua ini diperuntukkan bagi urang tuha. Jadi nang mana-mana tuha, nang kitir-kitir sidin bajalan, munnya kalawasan badiri kitir-kitir lintuhut. Jadi turun itu kada papa sidin badahulu tangan. Kada papa sidin badahulu tangan. Jadi kada papa sidin tangan dulu hanyar lutut. Handak sidin badahulu lutut, iya nang kaluku tagulung. Ai makmum takamuka pada imam. Jadi nang tuha-tuha atau bisa jua anum jua urangnya, anum jua cuma kolesterol tinggi, gula tinggi, darah tinggi, atau kurang darah gin hanyut jua. Kurang duit gin. Ya nang urang kurang HB, urang tuh kurang HB, kurang darah. Jadi anu periksa kesehatan. Jadi kayapa nih ulun kurang HB? Jadi ujar mantri, ujar doktor, jar buhan perawat, pian ini kurang darah. Banyaki memakan sesuatu yang mirah-mirah. Karena darah tuh kan mirah. Carii yang mirah-mirah. Apa yang mirah-mirah? 100.000 jar. Cuma dasar bujur pang, dapat 100.000 tuh langsung naik darah. Jakanya 20.000 mau pingsan. Jangan 100.000, jangan. Anu yang mirah itu kayak buah naga. Buah naga tuh bagus urang kurang HB. Apalagi buntong yang masam-masam tuh apa? Strawberry. Strawberry. Apalagi daging. Daging itu kan mirah. Ayam, ayam putih. Daging kambing, daging sapi, itu capat tuh menambah darah tuh. Nah, dinto hati. Hati itu kan mirah di kitab tuh. Hati tuh mirah. Kita lihat amur, amur tuh kan gambarnya mirah. Munnya hati putih, nah itu urang tasawuf. Gitu. Nah, jadi buntung ai carii makan yang mirah-mirah, baik itu hati, daging, buah naga, ya kah, itu termasuk menambah darah. Termasuk ja kawan tadi duit 100.000. Insya Allah langsung naik darah. Nah, bujur jua leh. Jadi yang mana-mana vertigo, yang mana-mana pusing, yang mana-mana tuha, yang mana-mana anum cuma bepenyakitan, silahkan turun bedahulu tangan, hanyar lintuhut. Nggih. Bahkan ulun ada melihat di hadis, ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sudah tuha, sudah umur kepala 60, kepala enam, umur 60-an, Nggih, sudah dirasa Nabi ada sakit dan berat badan Nabi kada kaya anum, Nabi kita mendahuluakan tangan. Itulah dalil hadis bagi Imam Malik. Adapun kita nang anum-anum atau tuha, ada jua tuha, cuma gagah. Urangnya tuha-tuha. Kai ja urangnya, cuma jiwa anum sidin. Gagah sidin, sihat sidin. Ya takumpul ulun di Banjarbaru betasmiyah akikah, akikah tasmiyah. Into jadi tuntung acara makan, ulun maambil ka hintalu. Sidin maambil ka daging, daging akikah. Jadi urang tuha tu baucap ka ulun, "Guru Anur, hintalu kah pian?" Maksudnya pian makan hintalu kah gitu nah. Bukan pian hintalu kah, kada. Alabio, ijazul hadzab, membuang kalimat. Nah, di anu, pian makan hintalu kah, Guru? Ngini daging, Guru. Afdalut ta'am al-laham. Sapaling bagus makanan daging. Dicaramahinya ulun. Asanya ulun bacaramah. Ini sidin bacaramah. Ani data. Jadi ulun, pian pang kai mamakan jua kah ke daging, ke kambing? Oh, jar sidin, kambingnya nang takutan di aku. Kurang kambing jar sidin aku. Nah, dinta. Berapa umur pian kai? 80 jar sidin. Dinta. Cuma jar sidin alhamdulillah asam urat, gula kadada jar sidin. Kolesterol, darah tinggi kada jua jar sidin. Apa aja aku makan jar sidin. Apa kai rahasia sehat? Dua jar sidin. Handak sehat tu dua. Setiap malam handak guring cari banyu hangat-hangat kuku, buati madu sesinduk satiap malam supaya parut ni panas. Hangat kuku madu. Ujar ulun, kayapa maminandui madu tu asli lawan kada asli? Oh, kada ngalih jar sidin. Madu asli tu bawa ka rumah bini sarik. Nah, dua kali dah maalabio. Tadi hintalo tadi. Yang kedua jar sidin, usahaakan mandi sebelum sembahyang subuh. Mandi sidin, mandi wajib kah, mandi sunat kah? Nah, punya mandi itu jar sidin sehat. Bah, itu kada gampangan. Gitu. Jadi urang katuju maamalkan nang dua tu insya Allah panjang umur jar sidin, karena munnya handap umur ampih kan. Alabio pulang sidin. Gitu. Nah, mudahan sehat panjang umur. Anum jua, tuha, cuma gagah. Yuk, yuk, nang tuha nang gagah, nang kadada aritan, duhuluakan lutut. Hanyar dua tangan, hanyar dahi baimbai hidung. Mudahan kawa maamalakan. Amin ya Allah. Nah, kemudian pulang sambungannya, ya kah? Dan meranggangkan kedua tangan daripada kedua lambung, ya, dan meranggangkan perut daripada kedua paha pada laki-laki. Itu namanya di dalam Sahih Muslim. Di dalam Sahih Muslim itu ada namanya anu, raf'ul mirfaqaini an janbaini, wa raf'ul fakhzaini anil batni, mengangkat dua siku daripada lembung. Jadi lalakian jangan masuk ke dalam. Nah, sujud nah. Urangnya betapih bakupiah. Itihi tuntung sembahyang. Oh, cocok. Berapa ya? Nah, cocok. Anu, Bang Saleh apa itu? Siapa? Siapa? Open event siapa tak? Hah? Soleh, Soleh. Nah, itu tuh. Cucuk ai. Urang bebirik subhanallahnya dintu nanya ajar. Dintu cucuk, cucuk, dintu jua sembahyang. Aku ngira bebinian sasat sembahyang. Takasap laki-laki. Nah, dintu tuh beruntung itu, no, jangan masuk ke dalam. Keluar, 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 keluar. Mahalar, mahalar. Nah, cuma di kitab itu ada perbedaan antara berjamaah dengan sembahyang sunat atau kita jadi imam sembahyang fardu, kita kada papa angkat banar. Karena kita kada mengganggu, menyakiti lawan urang jiran di higa. Jadi munnya kita berjamaah, ratakan saf, luruskan saf, rapatkan saf, penuhkan saf, yang kosong diisii. Ya kalo? Ada nang imam tuh meratakan saf bejalan. Rata, rata, rata. Sini, sini, sini bukah pulang ke kiri. Oh, ratakan, ratakan. Soalnya kawan maju, Allahu Akbar jar. Mauk makmum, imam aur betata hidup. Rupanya ada nang tampil, imaman Allahu Akbar. Paksa makmum, imam jadi makmum. Nah, itu teh apa kejauhan bejalan imam meratakan saf gawian. Nah, dintu tuh Bu Untung lah di nah, jadi dikurangi ya sedikit itu nah, jangan jua masuk ke dalam, sekurangi. Munya pian sama ini maras kawan, dahi kawan tak ke siku kaya inya ampun alam matang-matang sajadah ganal. Iya kalo, itu bujur tuh di kitab tuh. Nah, dinta munya saurangan sembahyang sunat atau jadi imam sembahyang fardu, kada papa nang kaya apa yo, rata nang batis nih nang lawan parut tuh nang kaya anu 90 derajat kah jar urang tuh. Kada papa gitu kan jadi masalah. Munya kita bajamaah, apalagi safnya cubaan kita nang kaya itu, ya nang kapala kita tahantup burit kawan. Ya kawan tuh tagulung ka muka pulang. Eh, apa jar imam ka muka nih? Sakalinya tatunjul burit kawan, kapala kawan. Nah, bujur. Jadi sama itu. Ada istilah ista'inu birrukabi jar. Minta tolonglah dengan lutut kamu. Jadi rapatakan sedikit. Karena kita saf kita berjamaah rapat. Munya kita beliha-liha, baurak-urak, maras kawan di higa. Iih sembahyang sunat, iih jadi imam saurangan. Kita berjamaah saf satu, saf dua, saf tiga. Pinta. Paham insyaallah untung lah. Salah paham. Nah, kemudian pulang sambungannya. Napa tuh pulang? Adapun perempuan, nah bebinian nih, nang di belakang tinda tuh, maka sunat merapatkan yang demikian itu dan merapatkan perut daripada apa itu? Kedua paha tatkala rukuk dan sujud. Nah, bujur. Jadi rapat. Jadi siku masukkan ke dalam, sedikit rapat. Itulah bebinian. Kita kada usah gin lah bebinian itu dituntut rapat ketika rukuk lawan sujud. Bekandaraan gin bebinian kada sama laki-laki. Kalau laki-laki munya bekandaraan tuh batis ni terbuka angka U. Sama itu. Kalau bebinian bekandaraan angka X, dintu inya nah. Jangan lalakian sama ini. Bebinian sama ini jangan jua. Apa beindruk? Kada bisa lawar lo pulang. Ya bebunyi itu. Sangkaan suling betiup. Jangan digambar lah. Nah, jadi jangan bekandaraan gin lain ketahuan ha bebinian tuh bekandaraan lah. Sembahyang dintu jua. Sunat meranggangkan seperti demikian itu pada ketika rukuk, demikianlah pada laki-laki, dan sunat membaca di dalam sujud. Nah, bacaannya subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kalau rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Dalilnya di Quran, fasabbih bismi rabbikal azim. Ij'aluha fi ruku'ikum. Sabbihisma rabbikal a'la, ij'aluha fi sujudikum. Maka sujud bacaannya subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, adapun rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Setelah itu maka fardu duduk antara dua sujud dan berhenti di dalamnya, yakni tumakninah. Tumakninah terakhir kan empat tadi. Dan sunat tatkala bangkit daripada sujud mengata Allahu Akbar di sebelah. Lalu menghantarkan tangan atas kedua paha. Sekira-kira sama segala hujung jari dan kepala lutut. Nah, sama ini nih. Nah, sama ini nah. Nah. Sama ini nih rata nah. Bahari arwah kai manakutani kam. Munya mau taka ini. Nah. Nah, tahiyatul nah. Ujar sidin pagat jari. Nya jar dirataakan. Wah, jari pagat. Mendangar jari pagat tu pian maundur salajur. Kalimpatan maundur. Nah, itu pulang kepala lintuhut pagat. Jadi kayapa nang bujur? Rata. Jadi antara jari lawan kapala lintuhut rata. Oh, itu langkar ih. Gitu. Sama ini aja buntul lah, ngaran husnu haiatis shalah itu fin nazari, kebagusan gawian salat, kelakuan salat itu nampak pada pandangan. Munnya rapi itu bagus. Ketahuan ja urang rukuk sujud i'tidal tu nah, mata ni nah manilai urang itu bagus nah anunya, nah. Bagus, bagus tuh berarti tuh rapi tuh. Itu namanya i'tidal namanya. Khairu umur kan awsatuha. Sepaling bagus perkara kan i'tidal. I'tidal itu tawasud namanya. Munnya ka sini kan kalimpatan ngarannya, munnya ka sini kan kekurangan ngarannya, munnya sama ini i'tidal ngarannya. Ketahuan nah sembahyang tuh bagus kada bagus, i'tidal lah. Nah, sama itu tah. Jadi i'tidal tuh istilah bahasanya bagus rapi sama itu. Serta membaca Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli warhamni, warzuqni, wajburni, warfa'ni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Berapa buting? Rabbighfirli satu, warhamni dua, warzuqni tiga, wajburni ampat, warfa'ni lima, wahdini anam, wa'afini tujuh, wa'fu anni delapan. Dasar delapan doa lah, delapan doa. Itu ini pian munnya kabul kada betahan nih. Ya kalau sugih banget, Rabbighfirli, ya Allah ampuni dosa ulun. Warhamni, beri rahmat ulun. Warzuqni, beri rezeki ulun. Rezeki ada dua, ada rezeki zahir, ada rezeki batin. Ada duit, ada ilmu. Mudahan sugih keduanya. Wajburni, ya Allah, tutupi, tapali akan ulun, tapali kekurangan ulun, tutupi aib ulun, ya kah? Tapali sakit hati ulun, wajburni. Di kitab tuh ada namanya mut'ah. Mut'ah itu bukan kawin kontrak. Mut'ah itu urang nang bepisahan laki bini, model apa yo, hatinya hancur, ada namanya mut'ah tanda. Tanda mata, tanda, ibaratnya tuh kita tuh nah tulak umrah, tulak haji, ninggalakan anak bini, menangis kalau anak bepisah kuitan, anu unjuki duit nah, nak, nak, duit nah lah 100 ribu tadi yang supaya tinggi darah. Nah, 100 ribu nukar anu, memuturan, memainan, anu apakah mu. Jadi inya ada penapal hati inya. Ada penapal hati tuh namanya jabrun namanya. Itu kayak urang kampung tuh nah ada adat kawin tadahulu adingnya, kakaknya tadudi kawin. Napa urang bahari menyambat? Palangkahan. Biasanya palangkahan unjuki apa? Duit. Ada nang maunjuki baju serba selambar, sandal sebuting, baju sebuting, kerudung sebuting. Itu ta, anu, supaya kakaknya jangan sakit hati. Ada urang sama itu ta. Itu namanya wajburni namanya. Ya Allah, ulun sakit hati ya Allah. Hanyar ja surat datang yayang dari kampung. Hanyar saminggu di Martapura mangaji, datang surat dari kampung. Nggih, ampun maaf kalah, ulun Ahad ni dikawinakan mama. Mai pundukan hancur untuk nah hati. Kada gegampangan jadi pundukan nai sabar. Pian munnya sanawiyah kada dapat, kalu ku dapat santriah. Wajburni, wajburni, wajburni. Santriah kada dapat, kalu ku khadimah. Khadimah kada dapat, kalu ku muinah. Muinah kada dapat, kalu ku mudarisah. Nah. Wah, hidup nih jangan sakit hati. Munnya urang hulu kada menerima, bedatang ke hilir. Urang hilir kada menerima, pindah kampung sebelah. Pokoknya sampai urang menerima. Yang penting jangan tajun ke irigasi. Itu aja hidup. Jangan putus asa hidup nih. Nah, wajburni, warfa'ni, ya Allah, angkat derajat ulun, ya Allah. Wahdini, beri hidayah ulun. Wa'afini wa'fu anni. Ini beberapa kali ada beberapa riwayat berbeda-beda, cuma lengkap. Ini jam'u riwayat namanya. Itu. Ada wahdini lah, beri hidayah. Di Fatihah ada ihdinas siratal mustaqim. Duduk antara dua sujud ada wahdini. Di kunut ada Allahummahdina fiman hadait. Wa'afini, ya Allah, sihatakan ulun. Apiat, mudahan kita sehat. Apiat itu minal bala. Beda dengan mu'afat. Ulun melihat ada perbedaan apiat dengan mu'afat. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afah daimah fid din wad dunya wal akhirah. Apa perbedaan apiat? Apiat itu selamat daripada bala, bala itu datang dari Allah. Kayak tsunami, gempa, dari alam, dari alam. Adapun mu'afat, mu'afat itu bala dari manusia, kamalingan, disambati urang, ditampiling urang. Itu tuh mu'afat. Jadi selamat. Jadi oleh karena itu bala itu ada dua. Ada bala itu dari alam, dari sunyaan ai dari Allah. Qul kullun min indillah. Cuma istilahnya tah. Nah, dintu. Ampun maaf lah. Coba lihat urang tuh nah kebakaran dari alam nih, urang bepintaan. Ada rumah tuh dibakar. Saikung-ikung ada nang bepintaannya. Nya tangan manusia pang. Lain dari alam. Kalau dari alam tuh kan model tsunami, gempa, bepintaan urang ta? Bepintaan ta? Nah, munnya ada apa ngarannya, sabotase kah apa? Nah, itu tuh lain ta? Nah, jadi oleh karena itu berat banget kam sabar lawan makhluk nih, berat. Urang tuh nah nyambati kita, urang tuh nah mamukul kita, urang tuh nah manampiling, urang tuh berat tuh berat, memaafkan berat. Kalau dari alam, insya Allah mudah sabar. Ya kah? Asal diberi sabar jua pang oleh Tuhan. Gitu tuh. Nah, itu artinya itu namanya afiat namanya. Wa'fu anni, maafkan ulun ya Allah, maafkan ulun, wa'fu anni. Nah, kemudian dan sunat duduk inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, mudahan anak cucu kita saleh salehah, mudahan mati husnul khatimah. Nah, kita sama-sama mentahlili almarhum Guru Masdar. Mudahan sidin dapat rahmat di kubur.